Acha, aben mene chi en hoko sichit line re idi ko tana mente. Endo ne hal filhal re dureng ko ma esu pure agi mede esu pure go keda chi, en Tapatap Pyaar Karenge, ando Kolan Sendo lika judi ko Abu Honora, ando konga konga dunga bada inga menka endo diya nasi kure, endo okon si ko name ina do? Chi okon, mane okon budi ko name ente en likan dureng ko do ol lagda? Tising ne ninta uju kana, ninta Ho Comedy Star ren director Taine ko menia, ne uwa do nelo tana, nie kana. Mina koa chi bangkoa, ninta seniane te bu neli iye. Uwa do nie kana, mina iya turang. Chi endo, china ko bai tene, director babu? Dureng ling ol tana. Acha, dureng ben ol tana. Acha, chikan dureng ko ben ol tana? Abu ho dureng ko ge. Acha, ho dureng ko. Nekin abu Ho Comedy Star ren director tana kin, Krishna Part Pinga tekin. Ando tising uju kana ling akin ta ninta akin esu nutum ko ling ayum le tai kina chi Ho film re kin director tana mente. Teni miteng bu uju kana te abu jagar no kinye bu. Endo nimitian do dureng ko ben ol tai kina? Ya, dureng ko, ling current ko bano ninta bati ko jalo len tai ken do. Endo current ko kataw do dureng ko ling ol ba tana. Acha, dureng ko ben ol ba tana. Acha, endo dureng ko aben ge dureng tana? Ya, dureng ko ling ol le ling ol, ando dureng ko misi ling dureng ba. Acha, ando director aben ge? Iya, misi misi direction ko ling ba, direction ko aling channel re ado ling direction ya. Acha, acha. Endo abu nen adivasi ho dureng ko bai tene, endo jo abu ho ko mane nelke te jan siya sichit ko etoy ka men lika bai tene chi sama manoranjan lagid te? Dekhi, mane tebo nele re do video ko short film ko inka le bai chi okona manoranjan lagid do le bai ile nete, en video nelke te to sicha ko namia. Sicha ko matlab pure ko siya lika le bai. Acha. Acha, endo ho ko siya sichit line te idi ko lika ben udu kada ben do? Iya, aling to inake video ko nelke te matlab okon abo dostur riya ko jitna ko tudo tana ado tana ko. Iya. En iye ko man bai tiya aling iye do. Acha. Short film ko. Short film ko bai tiya. Iya. Oh, tising den do aben sunge ge ninta do? Iya, tising do nipa tara exam ol ko seno kana ko. Acha. To Odisha Jharkhand milo kan tele party tene. Oh. Endo tara do ko seno kana ko atu pe ko. Acha. To ninta anda manda mena ini pa seno kana dukan pa. Endo current ko tising bano re do aling dureng ko ling ol ba tana. Ninta hamesha mane te bawa chi jana re matlab jaise ke online party ko katai ne endo eta ko video ko le iye le edit iye le editing te party katai ko dureng ko le ol iya. Ando ninta re coaching ka mena coaching se friend ko le group te padhaw ko padhaw tana. Acha. Endo do college ko ko seno ninta tege. Acha, college ko ninta tege ko seno tana. Iya. Group ko do ayar jo ko tai kina, en ko man kako nelo tana na basing video kore endo en ko pa ko sena ena? Group re na mena do na kana party chalo kana hisab te. Imin ka matlab present video ko imin ka kale bai tene. Acha. Kate video ko bai to ko hiju giya ko. Acha, acha. Endo matlab ape nina ko video ko bai ke te ape sama ho ko pe manoranjan chiko tana chi ape nene te kuch pe manoranjan en tana? Dekhi nena ho ko matlab le sikcha le mane te ko name tana ko ando manoranjan ko manoranjan tana. Iya. Plus re ako jitna jo ki manoranjan ako nele ko. Endo ene tale kuch matlab paisa sa kuch le name ale. Acha. Endo apeyo mane nipa apeya group ko padhaw tan sath sath re nipa income hoba tana ja kuch? Iya, nene te hoba tana, endo na to nen re, na to mane te bo, endo ale 6 mahine lagbhag 6-7-8 mahine te video ko imini ka kale, ye kata party na, thapi nan ko exam anda competition re apen tayar kin tai kina. Acha. Endo to ina ko nen re YouTube per pure kale, ye kata endo na jaise kala algorithm pure low kana. Acha. Endo na to income ina chi YouTube re, chi okoy YouTube re to regular video upload iya, ando ina audience ko neleya ko, rasa ko, eniye channel ke chitan pa rakabe mane tabo. Agar ek bar apna channel latar re na, endo uske baad endo latar re rakhiye mane tabo. Latar endo jitna nama nama YouTuber ko samna ko, inko present matlab video ko ekdam regular ko upload iya. Endo, acha, en kopa viewers ko senoa ko, endo na ado ale ado ekdom algorithm low ena. Acha, acha. Endo na ado YouTube iye tana le mendo ako kon tana viewers ko tare notification ka bitana. Acha, notification ko ka bita ko tane te na juka slow akana ka jir. Ese slow chalaw na kana, jab ina chalaw eranga na dal paisa paisa ko name tiya do kar do ka ke mene to bo na do ekdom nama channel leka ale do chalaw tana mene to bo. Viewers ko na do jaise na 10 jon ho ko tare iye forward ya video, 10 jon ho ko ta video kulian, 10 jon ho ko ale video full ke full ko neleya, en redo 20 jon ho ko ta kulian video. Endo agar en 10 jon ho ko kule ko video, en video agar full ka ko nele joko joko click ke te ko bage ta ko, endo ale video torpa te ka kulian mene to bo ene ka. Endo na da sukure down re chalaw kana, en hisab te na bang ko mene to bo, bai do bai gya. Bai do tayari ko do chalu kan gya na sabi ho kajir do nipa nipa en group ren ko tara exam ko ba tana enen hisab likate na do juka slow akana kajir do. Iya, slow akana. Mendo ale video bai tiya jokona, okona dostur ria koman bai tiya mene kana mendo mendo mina, abu sabin re matlab bhasha sanskriti mina, sabin jati re. En hisab te na do abu ko bachaw re, en hisab te na do bai gya le, ho ko sanang ora, sanang ora, nele ro, nele ro, matlab bai gya le. Acha, endo aben mane ben uduwe kat gya pure puri ho ko sichit line te idi ko lagi nando bani matlab nelke te sik ko idi lagi te ben mane kosis etana ben. Iya, kosis mente bo. Pure kosis mente bo, nere jitna bhi group re mena ko, ko pure matlab ko samay ol ke te ko iye tana ko je ho ko siya hora ko name cha men hisab te video ke madhyam te re udube ko abu paramparik riti riwaj re okona mina te amen lekana ko mendo china jate mene te bo asal re na bai na dureng susum tiya ke pure te pure te chalaw tana do ale to short film ko le bai tana do ena ko nele te dorkar gya. Acha. Ente ke iye tana, ente na do jiko jiko tele chalaw rele ja kan iye ko, na do pure landa lekan video ko man koran sawa. Huding huding short video ko dalaw dalaw ke te, jab en level re huju endo side short film le iye je sikchit wala video sune le bai. Acha, aben mene chi en ho ko sichit line te ni idi ko tana mente. Endo ne hal filhal re dureng ko man esu pure nya ayumede esu pure gor keda chi en Tapata Pyar Karenge ando kolan sendo lika judi ko abu honora ando pongo pongo duwa udaenge mendika endo diye rasi kure endo okon si ko namia ina do chi okon mane okon buddhi ko namia ente en likan dureng ko do ol lagada ando ente matlab en dureng ete do okon lika sijit do ko eto wow ko do. Ya, kuch dureng ko inka taine mane to kuch pati uti kore manoranjan lagi do tara dureng ko inka taine. Acha, manoranjan lagi do dureng ko bai ne. Ya, mane to tara to manoranjan. Ya, manoranjan ho jaruri mina. China chi sichit lo te manoranjan ho esu jaruri mina. Endo Tapata Pyar Karenge mane, acha, ek dusre te kin pyar kana, ina do en sumja ne. Endo Tapata Pyar Karenge mendo ina okon sik ko name tana chi manoranjan chilke ina kaling sumja godo tana. Endo tapatap riya arth do chiken tana, endo ina te chiken manoranjan namoa? Ena to tapatap dureng ko to ena kaji pa iko to tapatap iko mena. Acha, endo ko aben je dureng ben ole tana, endo je en tapatap riya arth ko yo aben atan do chilke endo dureng do, chilke singer do ben bai kana? Endo abu jo kitab re riyo mendo kabita bu ole tan do en riya mendo sandesh taine endo aben ho ko sichit line te ben idi ko endo jab मान लो aben kitab ben padhaw ko tana endo en kabita riya chiken sandesh ben ima ko kaben agan do? Ya, nenna ko do, iye tana kana, sudhar ke te iye ta dorkar. Endo uju ten pidhi do aben chilke china ben kaje ko chi, chilke sandesh ben ima ko? Eningka abu dureng ko video ko bai tene, ina video ko bai te to mana do bana, endo jab abu ge mane maprang ho ko tai te ko te tana huring hon ko chi iye matlab nen cigarette ko kaini ko jom tiya, endo aben inka dureng ko bai ben chi ho ko mane sichit line te ko seno lika chi sumjao kene te ka nina karo amen lika udu ke te ako bani nura te ko sesen lika ben bai tiya lika udu iben. Iya. Ene inka ge endo mane hon ko do nimpire nimpire hon ko mane kaini ko bidi ko kosibe, endo en ko do inga lai te do kai to kai te ko uju dene cha jarur abu nelka mane ako YouTube duniya te ya to kuch en video video ko te sig ko name tana, endo video video ko do abu man ge bai tene endo ene te ge sig do ko name tana, endo ene te sig ko name tana ete ge niko jarur endo abu man ko ge inka eto ko tana, Ina mente video ko bu bai tane, baniye te bu bai ke, ando jo aane wala pidhi jo baniye te bu chala lage, endo baniye sichit line te bu idi ko kam. Iya, neta no, jo next during ko ju neta sudar ke te ke lagu ju iye. Sabin industry wala ko na abu udu ita dorkar ache, aling sunung mo men kaji do bano. Sabin ko udu ita dorkar. Ando neltan ho ko emning udu ita dorkar ache, okona samaj ando sanskriti, okona parampara lagi bayot nengkan seya video ko nele ita dorkar ache. Tama na bu nele tana inisep te video inka bayot na chi ho ko matlab sichit hora tem idi ko hora do bugin hora do mudbu ko te daga ko inisep te PAN card ja nu bul lekan dureng kom iye ke ja lekan bile merom sita merom ja leka mage pagem dureng tare bai me ja. Inisep te ena ko bayot na endo en ho agar jaise ki en dureng ko jab kharap bayot na endo en dureng onang kako neliya cha, kako ho ko kako nela kako ai me cha, kharap en dureng ko meniya cha, endo bai bondo. Agar inkan video ko ko neliya ko, en do bai ten ko do ko bai ya na to, jaise antar gin iye ja kharap bai ten ro, ina akar ingo to na. Kiring ten ko idi tene ko, endo bai do kam bondo ya. Kam puisa to nam, iye ki ai ja jike ro, jita jike ro, anta kiring ya to nam do puisa nam keda. Endo eneka rup te mene tabo, eneka type tege, jaise ki kharap dureng ro, kharap video ro, ja lekan video ro, bai ten ho ko, jab chalao tan ro do ko bai gya ko tabo ni, ina chahe ta do, amna saman factory kulaw kore, ina te madan aje plastic te hanikarak bo plastic saman. Mendo akar ingo tan ro do bai gya. Jab ina ho ko kako idi cha, ina kam bai gya. Paiting bondo ta na. Ya, ho ko kiring ka kiring na tinam bai, bai ke jan lab do na. Ene ene ka ge, endo ka siya video ko ko nel te do. Endo ne ka bugin bugin siya video ko chi dostur video ko bai em. Endo abu ho ho re nelem chi, kaji me chi, abu ho ho re jan support banoa. Jan jitan support kam na me tabo. Ne, eta jati kol kam funny video chi kono iye ko mete am. Endo jaise ki na abu alu ge mene tabo ja suya mone alu ro ka sasta dam te me cha. Inta ko idi ge ko pura gondi chur na ko. Ene ka abu ho ko mene tabo bugin bugin ko iye reo. Jaise ki na kuch samay lagao mene tabo motivational video ko bai iye to kuch samay lagao endo ina ke to ka ke pura bani te mundi te matlab tunu juga ko nele ka ko samjhao endo ina ka to ka ko nele cha samay min ka ko emiya ko endo ina mente ke ka iye wada na abu ho ko tare and ho ko ando eta jati ko par nele abu ho ko espure abadi mina abu ho film ko espure ko nela ho ko mina ko mendo okoy war agar panch jon se pela panu ko mina ko to panch to en ko ar mobile mina. Patte ko ar espure mobile phone, smartphone mina mendo subscribe kako subscribe abu ho kore denga depenga bano mene tabo. Acha, mane abu ho ko ta te denga depenga kana mo tana. Kana mo tana mene tabo. Kar do na eta video ko nelem, eta jati ko espure pure ye video ko bai kade matlab ode mane matlab technical video ko bai, enko matlab na million subscriber ko na, mane abu ho ko do, na nelkam ho ko abu ho film duniya re neleme, okon mane to na film ko do ka huju eso mushkil hai. Endo nere jaise ki matlab support kam na mere to na chiya. Ne na kaji ke lika abu director Krishna Patminga, endo jaise ki ho ko man kako support bu tene kin mendana, endo abu ho jati re esu pure mina bugiya video nelke te poisa do kako asi bu tene, ina men nelke te video ko support ko bu ima ko ka, ando bani bani ina bani bani video ko agu juya, abu support kor do jarur video do ko agu ju bugiya. Ina mente ando mise nama director singer ko lo bu napam ure, nimiteng nintar ge bu mujeda. Johar.